Careke din xêr hatin bo YouTube channel min ê Kurdî. Vê carê ez ya li Dubey, ez haliyen ya li World Trade Center da ku bihême pêş wê exhibition yan jî ew meraza beauty ku meselên yeke dinyayê tê kirin di warê make-up û her wesa klînîk û ciwankariya. Cez hatime vê rê wekî min bînin already min hinde tiştê wekî dibêjin destnîşan kirîn û min diviya ez bitin information ez hinde product wergirim gelek tiştên şimêje min diviya ez bitir malumat ser wergirim berî me salon û klînîka xwe û min diviya seke me hêşta wekî dibêjin producta jî ku bitir hilbijartin me hebin ca vêrê cihekê diriste bondê û stay tuned û enjoy this vlog. Okay, nuke jî em diçîne hala 6 ya skin care bû klînîkê. Sekenê xwe li wê re çi tiştê nî heye yê baş. Jî em setkîne hinde producta bû paqijkirina pîstî. Which one would you like to try? I don't know the best one. The best one. Yeah. Okay. Because they use a lot of makeup. So it has to be something that cleans. Yeah. オイルオイルあった方がこっちの方が Ev dê jê be bez dê ceribînin karê. Okay em dinike makeup removerekî ceribînin ku ez hez dikim bi klînîkê bînim ya yabanî. Dem disekinê ka kîn bînin makyajê bêre ve. Dê jê be ka de çi der. Hmm. Yeah. So it's like an oil. It's like oil. Yeah. And then yeah, just put this. Mm. Nice. And you can contact me the email here. Okay, perfect. Do you have a business card as well? I forgot mine and my money, everything is at the hotel. So Can I ask what's your name? yeah, Jilan. Jilan. I have actually Instagram. If you, Oh, okay. Yeah. So you Okay. can see my work. Definitely, I'd love to. Yes. My name is Jill Makeup Everywhere. I'm a makeup artist and also I can see. and also I'm a hairdresser. Oh wow. Yeah, this is my Instagram account. Oh wow. So So beautiful. and also this is my salon. Okay. In uh, Iraq. Yeah, this is my clinic and salon looks like this outside. Gecem setkin hindek cûrê şîra ku tenekorînan bo rakirina miyê ser û çava her wesa yê leşî. Em dê hindek samples va jî înîn da em zanîn kîşka baş e paşîngê ez vê jî înim bo salona. Extensions wekî ew ê nûke min pirça xwe de heyîn. Heva taba ne û ne dem salonê bikartînî. Her ev ne. Û nûke sekin hindekê dî. Hmm, okay. Hmm. Ready? Alright. Yeah. That's good. Was it chili? بازش پاستا درست بریدیم. Risotto jî û pasta خوش دیت یعنی جنزا من بده چی خود. Pork ê pork ê helal jî. کارزم بس کم دیاته. تو یه کارمندا من. زبون شریکا جیلانه. رزان با شریکا جیلانه کنه. Teacher شریکا. Teacher artist. اوه Miss Jilan Sharavani MCO Jilan Norway. Exhibition çû nûke yes. Min ê kosa bikirî bi zehmet. Tu çi bi min kosa bikirî? Pêlavat nebedkirin. Gel çîne pêsekê digel Rêzanxanê. Berî em çîne ferraka lawa shoppingê. من 10 دقیقه خدا نسایه هنه یه مجیر کری نزا چات ویرید به رابطه به تو خود بس کنه چند کیوت قهوه‌ای از بودیم بوم کتی سکه کی بیبی که نزا چایه هم خودی هم خودی ویش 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 سکه نه دنیا خدا سر عوره چاپره بچید. Hey! Hey, hey! Kudi, سکه کاره خودم از خودی فرار چون کامالی گیره. That is mad. کوچک بو ترافیک. چه درباز بیم. اگه کو سده بردن صدام رو من اول نما با خود بنجی او تزانی که از همه بره چه اکثر دوش به دوش فاوندیشن تستي لاودر طلب مخزن اجده هبن یت حاضر. خوشترین تشتت دبی ایجار دبی ما ابانگه گله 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 دنگه که خوشه. بینم چون من جلکا بکرم من کم جلکت گل خوینای نیتان دستادم گل روژاولی کن دستشتا کرم إدادي هكذا كم صاحبة هذا شيء مخوبي كرم بس أبدا بس منوهد وموبايل منو محتاجة ساقه وكي منه من حجمت بيت بيشاكي ورق انظنم طبعا مش بركي از بيشاكي فلوج بكم برا. Bes te ji wî re tişt yê hatine kirîn. Xwe dengê te berda. Erê bi Xwedê wekî pêtûn şiya bûn da bişta min bê zehmet herama bes neşêt feqîrî neşêt baxvît cehemana bêşî. على لو انت.